Bienvenidos. Aski jayp'ukipanaya yatichiri, kullakas y jilatas. Buenas tardes, licenciado, hermanos y hermanas. Nayaxa Roa Ticona Dafne Alejandra satatwa, yo soy Roa Ticona Dafne Alejandra y vamos a empezar a hablar de glosario de la F hasta la L. Glosario de la F hasta la L. Qalltañäni, comencemos. Familia utpacha, febrero anatapasi. Firma rijimtaña, frutero muksunchusu, gordo liki, gorra caspa, haber utjaña. Humilde llanqu chusma, igual qhipqa pacha, inteligente chiki, invierno taya pacha, ir saraña. Jueves illapa uru, jugar anataña, julio willka kuti, junio mara thaka, kilómetro waranqa chillqta. Lápiz qillqaña, largo jacha, lavarse jarisiña, lección yatiqa, leer ullaña. Lejos jaya, lengua lastra, lento tarma, levantarse sartasiña, libro panka. Por último, limpiar kumachaña, y lunes phaxsi uru. Yuspajara.